bord an hent hag 'noa gwelet ur paourkaezh den é ouelañ pezh ma c'helle. Ma sell-tal en archer petra en gav gadennez mestra ouelañ giz ma ra. Oh, n'eo ket ur paourkaezh den. Gwelet e peus petra boutoù ha peseurt par-dessus en deus ha peseurt tog. Oh, n'eo ket un den maleürus mestra. Petra c'hoari ganeoc'h, aotrou ? e goulennez digantañ. O me 'laezho 78 hag emaon é vevañ gant ur plac'h yaouank eizh war 20. Hag me lavar deoc'h, bemdez d'ar mintin e ya abred da gerc'hat gwastell din da vezañ bouloñjer hag e ro va zijuniñ din e va gwele ha goude-se e ya da labourat kar hi zo ur plac'h ken brav e veze tennañ poltriji hag e gounid ur bern arc'hant. Ben n'eo ket fall eo memestra hein. Ha da boent lein dezhañ buan da gêr hag e aozañ boued din ha goude-se e ro bern poukoù din hag e lakaan ac'hanon e va gwele ha goude-se me ra un tammig tro. Ha goude-se pa en gave ger n'en deus muioc'h a amzer kar ur sakre geginerez eo hag e ra ur bern plajoù mat din, moumounet partout. Ha ma neuze mestra, m'oc'h ket da glemm mestra. E nann, me 'ouezan ket ken e pelec'h emaon o chom.